O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mang Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan, O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Ama niya mo na yaang ka sa langit, sambahonan ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, payugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa rual daw, itao mo sa moya ngunyan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo an managkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Mahal na sakramento na sa langit gikan, O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan, O mawasin salamat sa imo sagkod paman. pag-umaon na namaan, aki pati na ni Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ni impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, oro ng gayo na ngaipukan sa imong pagkaherak. Anenot na maugmahon na misteryo ang pagbareta nin Anghel ki Maria. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahonan ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa rual daw, itao mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugoton, di agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo.
Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yan sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yan sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yan sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yan sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yan sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan, aki pati ng Espiritu Santo. Siring ang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ni impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipokan sa imong pagkaherak. Ani kaduang misteri ang pagsungko ni Maria sa sayang pinsan na si Santa Isabel. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin, siring sa langit. An sa mong kakanan, saral dawit amo sa muyangon niya, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, pagumahon Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umaw ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kainot inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipukan sa imong pagkahera. Ani katulong misteryo ang pagkamundag ni Jesus sa Belen. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahonan ngaran mo, mapasamuy ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga nin siring sa langit. Ano sa mong kakanon, sarwal daw itao mo sa moyangon niya, nasin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan sa imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan sa imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan sa imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan sa imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan sa imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan sa imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan sa imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan sa imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagumaan na namaan, aki pati na ni Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainut-unuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipukan sa imong pagkaherap. Ang ikapat na misteryo, ang pagdulot ni Maria kay Jesus sa templo. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang buot mo, digdi sa daganin, siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral daw itaw mo sa muyang unyam, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asig na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihigda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihigda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihigda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihigda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihigda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihigda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihigda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihigda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihigda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus.
Pag-umaon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pag-umaon ng Diyos Amahan, Diyos sa akin, Diyos Espiritu Santo. Siring ka itong pag-umaw, sa kain at tinuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kansamon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipukan sa imong pagkahirak. Ani kalimang misteryo ang pagkawara ni Jesus asin pagkakuasaya sa templo. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa ruwal daw, itao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Pag-umaw na naman, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inote panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipukan sa imong pagkahirak.
Tara Santa Maria, Santa Maria, Reina, inanim pagkahirap, tara kabuhayan na kamisan. Ika ang pinanarigan niya mo, ika ang inaarang niya mo na mga isinubol na akin ni Eva. Ika ang pinag-aagahan niya mo na mga pinagbabako. Kon o maunggayon o mamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami Santa Inaning Diyos. Tanganin papagkanigoon na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, naan sa imong bugtong na aki, Hulikan sa imong pagkanitaw, pagkagadanas tim pagkabuhay liwat. Binalukat para sa munang balos na iyong buhay na daing kasagkuran. Nagngangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo ng kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya mo ang sindang mga katukduan. Asin makamtan niya mo ang sindang kapanugaan. Huli man sa na Keso Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami sa ngaran ni Ama, Aki, Diyos, Espiritu Santo. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Matindog po. Inang mapagampon, Birhen di salvasyon, sa muya warasan ang kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, inang mamumuton, Birhen di salvasyon, buhay pauswagon, nin mga bikulnon. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, ilaw ka sa langit, ilaw ka sa daga, ilaw
Pamibi sa pagpuon. Sa ngaran ka na maasin ka na aki, patan ka na Espiritu Santo. Amen. Mga tugang ang demonyato ang satong isip asin puso. Girong demonyato na kita na sa atubang ni Diyos. Magpakumbaba huli ta para kasala. Bilog na pagsarig sa pamibi ni Maria Santissima, ina ni Diyos, asin kan sa tuyang kaligtasan sa Jesus. Hagadon ta ang kapatawaраnin sa tuwang mga kasalan. Gabos po. O Diyos na samuyang Ama, kami sa imong linalang, kami sa imong tinubos, hulikan dugo na pinabulos ni sa imong aki duman sa krus. Itinaomos sa muya ang ina nin sa imong aki, naman ni inaaman niya mo, ina nin sa muyang kaligtasan, hulikan gabos niya mong pagkakasala sa imo, huli sa gabos niya mong paglapas kan sa imong mga tugon, huli sa gabos niya mong pagkukulang sa samuyang kapwa, huli sa day niya mong paghiling sa samong kapwa, bilang tugang na dapat kamutan asin tabangan. Kami nagsusulsol asin naghuhulaw na magbagong buhay, maglalakaw sa dalanin sa imong mga tugon, Ama niya mo sa langit, amang maherakon, kahiraki kami asin patawada, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matindog po. Bituin langit, Birhen Maria, sa nagsasakit, rangai ka, ang nating kalag, di malagalag, bilog na buhay sa pagsakay. Hinanyugaman ang inagrangay, ni sa mong puso, sagot pa man. Hinanyugaman ang inagrangay, ni sa mong puso, sagot pa man. Ikaw ang ilaw na maliwanag sa kadikloman, ni kasalan si mong ilawan sa muyang dalan, nganing makamtan kalangitan. Ginanyugaman ang inagrangay, din sa mong puso, sagot pa man. Hinanyugaman ang inagrangay, din sa mong puso, sagot pa man. Malud po. Pamibi sa nobena. Girumduma umaugay na Birhen Maria, na day panadangog sagod na pinagsabisabing binayaan mo, an si isay man na dumulok sa imong pag-ampon, nagarangkan sa imong ugay, asin nagagad kan sa imong tabang. Sa pagsarig na iniminapalaw kami sa imo, o Birhenin mga Birhenes, asin ina niya mo. Sa imo kami minadulok, sa tubang mo kami minaluhod, pinagbabako kan gabat sa mong mga kasalan, hare pagsikwalan ang sa mong mga pagngayo-ngayo, at nga ni ihulikan sa imong pagkamaugayon, hinanyuga asin pangatamana. Amen. Birhen inang mapag-ampon, ika ang ina ni sa mong paratubos, nagtabang ka sa pagtubos sa mo, kan tinubod mo ang bareta kan anghel, asin dinulot mo ang sa imong aki duman sa alituktokan kalbaryo para sa samuyang kaligtasan. Kami iuyan ang lalaki na kinakabit kan tuo mong kamot, asin sa imong iniligtas sa mga pag-alaman asin kasakitan. Ilinigtas mo kami sa kaoripnanin kaiwal, na iyo ang demonyo na anpayo rinurunot kan sa imong bitis. O Birhen inang mapag-ampon,
Ang dibutos mo ang surugon, sa mga sakit agawon. Biren di salbasyon, biren inang mapag-ampon, pakusugaan sa mong pagtubod sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sinugo nin Diyos na nagtios sa pagtubos sa muya. Pasarigan sa mong paglaom sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, hulikan sa mong kaluyahan, paglaom na sa tabang mumakamtan mi ang buhay na daing kasagkoran, palaadaan sa mong pagkamot sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sa muyang Diyos, pagkamot sa imo asin sa samong kapwa. Kami gabot sa imong mga aki, lugod kami magkaminorot muutan asin magpatarabang-tabang, siring sa tunay na magturugang. Magdanay lugod kami sa buhay nin pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Ninhuli ta siring kainian sa imong buhay, kanyaon kapadigdi sa daga. Buot niya mong makaarog sa imo sa buhay na banal, asin harani sa Diyos, buhay nin pamibi asin pakisumaro sa imo. Sa kaibahan mo makatabang kami sa kapwa na nagkakaipo. Mahiling mi asin mapaglingkudan si Kristo na sa imong aki, sa mga nagugutom asin napapaha, sa mga daing harong asin naghehelang, sa mga dukha asin nagtitios. Ubirin inang mapag-ampon, ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Mga kahagadan sa berin di salbasyon ang simbag po kan gabos, ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang debotos masurugon sa mga sakit agawon. Birhen inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, ilaw mo ang linalaong, sa sakit simo agawon. Bilog na banwaan ng Diyos, ang mga Kristiyano gabos, magsarig sa mahamison, mabagsikon munyaran. Ang Santo Papa sa Roma, ang obispo, mga padi, suruga asin sangkubikan sa imong pangataman. Mga lideres nin banwaan, tabangin na hingwahon, karahayan nin kagabsan, dala nin katanosan. Tawin nin katuninungan asin pagkaminuutan, ang gabos na katawuhan sa bilog na kinaban. Sa gabos na naghehelang ang sa imong ugay warasan, hawak ninda maumayan, kalag ninda malinigan. Ang gabos na parauma na nasa pagagha, tabanging makaginhawa, kauswagan mapasainda. Ang mga parasakay kunyaon sa kahandalan, umapod sa imon ngaran, kaligtasan makamtan. Ang gabos na napapaha nin dahil sa katanosan, sa paglaong pasariga, sa pag-alaman agawa. Kaming mga makasaalan, iligtas sa karaatan, darahon sa kabanalan, sagkod sa kamurawayan. Santa Maria, tabangi ang mga makaherak-herak, suruga ang mga maluya, rangaha ang mga nagtatangis, pamibian ang banwaan, ampunaan kapadean, danguga ang mga babaeng dibutos sa imo, asin ang sa imong tabang mamatean kan gabos na nag-aarang sa imo. Tuguti akong makapag-umaw sa imo, Birhen di Salvasyon. Mamibi kita, kagurangnan warasan sa imong mga surugon, andanay na karahayan sa hawak asin sa kalag, sa tabang ni Maria Birhen di Salvasyon, ina ni Kristo, ina ni Diyos, makaligtas man lugod kami sa kasakitan ngunya na panahon, asin makamtan mi ang kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Pagdusay, Birhen inang mapag-ampon, ina ni Diyos, pinangidam daing kasalan, katabang sa pagtubos kan kinaban. May 250 taon na,
na ikauyas sa muya. Kami nagpapasalamat sa day mabilang na mga milagro para sa karahayan ni samong kalag na iwinaras mo sa mo pon ikaapodon asin arangon mi sa ngaran ni Beren di Salvasyon. Idinudusay mi sa imo an bilog ming buhay. Sa diri mo kami, buot mi magdanay na sa diri mo sagod paman. Pano kaning grasya asin kagayonan. Ikaan panalimingan ni sa mong mga pamilya. Haleas sa muyang banwaan ang mga maraot na gibon ni demonyo. Asin gibuhan sa mong rona na paraiso nin kabanalan na Kristiyano. Sa iraram kan sa imong pag-ampon, buot ming magdanay sa samong mga arong. An pagkaminutan nin mag-agom, an edukasyon Kristiyana kan mga aki, an espiritu nin pamibi asin an gibong herak sa kapwa. Kami gabuas danay na dumulok sa imo, asin nangangako na halion mi ananuma na laban sa tugon nin Diyos, urog na sa laog nin matrimonyo Kristiyano. Suruga asin ang punaan mga pamayukan simbahan, asin ang mga namamalahala kan banwaan. Likayan sa kasalan asin karatan, ang gabos niya mong katuod asin mga pinagkakautangan ning buot. Sangkubikan sa imong manto ang samong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan asin katuninungan. Bendisyonian sa mong mga rugaring, ang samong kabuludan asin kabasan, ang samong mga tinanom na ginikanan nin samong kabuhayan. Sa bagsik nin sa imong tabang, pamibi asin pagsurog, magdanay manlugod kami sa pagkamuot asin paglingkod sa imo, para sa kamurawayan ni Ama, na kaibanin aki asin ang Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, sarong Diyos sa panahon na din kasagkoran. Amen. Mga pag-omaw, pag-umawon ang Diyos, Pag-umawa ng Diyos. pag-umawon ang siyang mahal na ngaran, Pag-umawa ng sa iyang mahal na ngalan. pag-umawon sa Jesucristo, Diyos na totoo asin tawong totoo. Pag-umawon ang ngaran ni Jesus. Pag-umawon ang sa iyang kabanal-banaling puso. Pag-umawon ang sa iyang kamalmaling dugo. Pag-umawon sa Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar. Pag-umawon ng Espiritu Santo, banal na pararanga. Pag-umawon ang mahal na ina ng Diyos, si Maria Santissima. Pag-umawon ang banal asin malinigon na pangnidam sa iya. Pag-umawon ang mamurawayo na pagsakatan sa iya sa langit. Pag-umawon ang ngaran ni Maria, Birhen asin ina. Pag-umawon si San Jose sa iyang mabinion na esposo. Pag-umawon ng Diyos sa iyang mga angheles asin santos. Matindog po. Ang sa imong kagayonan, inumaw mingunyan, sa altar mo dinudulot, burak niya mong mahamot, sa dukhan sa mong dulot, rosas nin pagkamuot. O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, kami mo bendisyonan. Dahin hanggad mo itugot na kami magmaimot. Siring na kami may burak na sa imo dinudulot, sa kapwa mi manidulot.
Diyos asin pagkamot. O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, kami mo bendisyonan. Sa ngaran ka na maasin ka na aki, paten ka ng Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Matindog po ang gabos. Maugmang magawit sa kagurangan, kamo gabos na uya sa kinapan. Maugmang magawit sa kagurangan, madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Diyos mahay na aga sa sayendo ka boss mga tugang. Diyos, maray na agaman po, Padre. Ngunyan aldaw na Sabado sa ika-29 semana sa ordinaryong panahon, aldaw manin pagrumdum para sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina, si Nuestro Señor de Salvacion. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idudot niya to sa misa ngunyan ang mga minasunod na intensyon. Special intention dinudulot ni Maripe Larien na Bonafe asin Mrs. Pectagle. Asin para sa kapahingaluan kan mga kalag ni Roberto Sr., Vicenta Antonio, Vicente Sr., Pabiana, Alejandro, Reynaldo Sixto, Sulpicio Sr., Evelyn, Adoracion Ruben, Patricio, Epemia Roberta, Ricardo Sulpicio Jr., Rosa Angela asin Angelina. Asin para sa kapos na mga kalag, dinudulot ni Orlando Bonaobra.
Sa ngaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang taan pagkamuot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasain dugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpili ki Santa Mariang Berhen, ina kan paraligtas, nangungurog sa kapakumbabaan asin kadukhaan, warasa namimibi kami na kaming nagsusunod kan sa iyang mga paarog, makautob din pagalang sa imo sa tunay na pagtubod, asin bilog na maglaom sa imong kaligtasan. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Sa lambang saro sa to, itinao ang Diyos no na grasya, susog sa sukol kan mga balaog ni Kristo. Kaya sinasabi sa kasuratan, kan siya suminakat sa kaitaasan, dara niya ang dakol na mga bilanggo, asin mga balaog, itinao niya sa mga tao. Ano ang buot sabihon kan suminakat? Kundi na siya huminilig sa mga hababang runa ning daga. Ano huminilig iyuman sana ang suminakat sa kaitaasan nin kalangitan. Tanganing ang gabos na tao, mapano niya nin sa iyang mga balaog. Sa iba ang sa iyang balaog, iyon sa indang magiging mga apostol. Sa iba, mga propeta. Sa iba, mga ebanghelista. Sa iba, mga pastor, asin maestro. Tanganing ang mga banal magkasararo sa paglingkod. Nganing mahaman ang hawak ni Kristo. Sa siring na paagi kita gabos nagkasararo sa pagtubod, asin pakamidbid sa akin ni Diyos, sagkod na kita maging sangkap na tao sa sukol ni Kristo, sa iyang bilog na pagtalubo. Kunsiring, bako na kitang arog sa mga aki na pinagpapalidpalid, asin pinagkakawat-kawatan, kan gabos na duros nin doktrina, sa kamot nin mga tawong putikon, asin madaya. Kung kita mabuhay sa katotoohan, asin pagkamuot, kita bulanos na makaarog ki Kristo, na iyuan pamayo. Sa iya ang bilog na hawak, nagkakatungod-tungod, asin magkasurugpon-sugpon, lambang hilu-iluan, minadugang ninkusog, tanganing balang kaptan, makagibo kan sa diring gigibuhon. Kaya ang hawak minatalubo, sagkod na masangkap sa pagkamuot. Tataramonin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbag po kan gabos. Ako naugma kan sabihan ako, madumen kita sa harong nin kagurangnan. Ako na ugmakan sabihan ako, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ako naugma kan sabihan ako, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ang samuyang bitis nakatindog sa laog nin sa imong mga pintuan, o Jerusalem, simbag po.
Ako na ugma kan sabihan akong maaduman kita sa harong nin kagurangnan. An Jerusalem ginibong syudad, napusog an pagkasararo. Sa iya minadulok an mga tribo nin kagurangnan, simbag po. Ako na ugma kan sabihan akong maaduman kita sa harong nin kagurangnan. Siring sa pinagbuot kay Israel, magpasalamat kita sa ngaranin kagurangnan. Mga truno ibinugtak sa pagukom, mga truno kan harong ni David, simbag po. Ako na ugma kan sinabihan akong maaduman kita sa harong nin kagurangnan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Umawon ang Diyos, alleluia. Umawon ang Diyos, alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong Espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. May nagkapirang dominatong dangan inusip kay Jesus na isinalak ni Pilato ang dugo kan mga taga Galilea sa dugo kan mga atang na idinudulot ninda. Si Jesus nagsabi sa inda, sa paghuna nindo ang mga taga Galileang idto, urog na mga parakasala kisa iba, hurita siring an sa indang pagkagadan, bako. Sinasabi ko sa indo na kun kamo dai magsulsol, kamo siring man kaiyan magkakagaradan. Itong 10 may 8 na nagadan, nagabaan kantore sa Siloe. Sa paghuna nindo, urog sindang may kasalan kaysa ibang mga taga-Jerusalem? Bako, sinasabi ko sa indo, asin kun kamo dai magsulsol, kamo man gabos siring na magkakagaradan. Asin idinagdag ining parabola. Sarong lalaki may baligang na ipinatanom sa iyang uma. Naghanap siya nin bunga asin daing nakuha. Dangan nagsabi sa nagtanom, nahiling mo, 3 taon na ako nin pagparadigdi sa paghanap nin bunga sa baligang na ini asin dai akong nakukuha. Paluda, sa anong pakinabang ang daga na sa iyang ginagamit? Alagad ang nagtanom, nagsabi, kagurangnan, bayaan mo ngo na sa taon na ini. Sa kuyang gugudakon, asin bubugtakan nin abono, tibaad magbunga. Kundai, paludunta. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Sa diwat mga tugang Diyos maray na aga sa Indo kabos. Ang sa tuyang ibanghelyo ngunya na aldaw, minataong paliwanag sa satuya kung paano ang Diyos na mamumuton asin mahihirakon, minataong disiplina sa satuya na sa iyang mga aki. Sa paagikan sa iyang pagtao, nin mga makulog na eksperyensya sa satuyang buhay, tanganing magdulok kita sa iya. Magsulsol kan sa tong mga kasalan, magbago kan sa tuyang buhay, asin magbunga kita sa pagkamuot, pagkaherak, pagpapatawad, asin paglingkod. Itinao nin halimbawa kan kagurangnan, ang duwang trahedya sa iyang panahon.
Tanganing sa dulon ang mga Hudiyo, siring man kita gabos na magbakli, asin magbago kan sa tuyang buhay. Itong pangyayari duman sa ginibo ni Pilato, asin itong nagabaan kantore duman sa Siloe. Sa iyang pag-usip kan parabola kan baligang na dai nagbubunga, nagtauman siya nin patanid sa mga Hudiyo, siring man sa satuya gabos, naan mahehera ko na Diyos, siring kan kag sadiri, naghahalat sa sato na magkaigwanin bunga. Alagad danay man girarayan sa iyang pagkaherap. Tadain niya mo na kita papaludon, asinsiring sa sarong tanom, padagos na aatamanon. Gugudakon, asin lalaganin abono. Tanganing magmaawot na tibaad magkaigwa pa kita nin pagkakatao na magbunga. Itinatao kan Diyos ang labi-labing biyaya na dai niya to nung ka masabutan. Pirmi kitang nag-aako kan mga biyaya niya. Ini mga tugang bako, ninhulita maninigo kita kaini. Bako kita maninigo, alagad yaon ang pagtao kan Diyos. Tanganing ipagirumdom sa sato. Na kita na nag-aako nin balaog, nag-aako kan sa iyang pagkamuot, kan sa iyang pagkaherak, asin pangataman. Magkaigwaman lamang nin bunga. Lalong-lalo na pag-abot sa satuyang pagsabuhay, kan satuyang pagtubod. Sinasabi baga na God is a God of second chances. Alagad bako sana ikadwang pagkakataon ang itinatao sa satuya kan kagurangnan. Daing katapusan na pagkakataon. Daing katapusan na pangataman. Sa siring kaining grasya o mga balaog, dapat na magdaraman sa sato, na balsan an sa iyang ginigibo para sa sato. Tinatawan kita nin maninigong grasya, tanganing magtalubok. Asin linalauman man kan mahal na Diyos, na kita magbubunga. Kaya dahil niya to pagsayangon ang mga oportunidad na ini. Ang Diyos nagtutubod na kung kita magtatao, kimarhay asin danay na mga bunga, kan sa tuyang mga marhay na gibo, babalsan niya ang sa tuyang mga paghingawa. Totoo magkakagaradan kita. Alagad dai matatapos ang buhay niya to sa kinabana ini. Kung kita padagos na nagsusunod asin nag-uutob kan kabutan kan mahal na Diyos. Maging ehemplo lugod sa satuya kan satuyang mahal na ina, si Birhen Maria. Pag-abot sa pag-utob kan kabutan kan Diyos sa iyang buhay. Dahil pagduwa-duwa na inako an bareta sa iya kan anghel. Isinabuhay an sa iyang pagtubod. Naging dayupot hanggang sa katapusan.
sa pag-utob kan kabutan, kan kagurangnan sa iya. Matindog po kita para sa pamibi nin banwaan. Mamibi kita sa satuyang langit no na Ama na nagpili ki Maria poon sa kapinonan na maging ina kan para tubos kan kinaban. An satuyang simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan bendisyon ni kami, huli ki Berhen Maria. Para sa banwaan ng Diyos, tanganing sa tabang asin pamibi ni Santa Maria, ina ni Jesus, ang samong paratubos, may pamati kan lambang saroan presensya ni Jesus sa bilog na katawuhan, mamibi kita. Kagurangnan bendisyon ni kami, huli kay Birhen Maria. Para sa mga namamayonin banwaan, tanganing sa tabang ni Beren Maria, Reyna nin katuninungan, sa indang hinguwaho na magkaigwanin danay na katuninungan, mamibi kita. Kagurangnan bendisyon ni kami, huli kay Birhen Maria. Para sa mga miyembro ni satuyang parokya na naghehelang, makamtan lugod ni daan karahayan nin hawak asin ranga sa saindang kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan bendisyon ni kami, huli kay Birhen Maria. Para sa to na uya sa misang ini, tanganing papagdanayon kita sa pagiging maherakon sa kapwa, susog sa mga paarog ni Beren Maria, mamibi kita. Kagurangnan bendisyon ni kami, huli kay Birhen Maria. O Diyos na mamumuton linalang asin tinubos mo kami, nagpapasalamat kami sa imo asin mapasamo lugod an katuninongan asin herak na itinao mo sa kinaban. Huli man sana sa pangataman ni Berhen Maria, samuyang inang maheherakon. Inihinahagad mi, huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Inumaw ka kagurangnan, Diyos ning gabos na linalang, ulita sa imong pagkamatinaon, nagako kami nin tinapay na idinudulot mi sa igi mo, bunga kandaga asin kan gibo kan mga kamot. Buhay, pag-umawon ng Diyos, sagot pa man. Pag-umawon ng Diyos, sagot pa man. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganinan sako asinan sa indong atang maako manlugod, kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod nin kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan paki ako ining mga atang kan samong debosyon, asin warasan na kaming nagrurumdom kan gawi nin labilabing pagkamuot kan sa imong aki, mapapusog kan paarog ni Santa Mariang Berhen sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Itaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na magpahayag kami nin pagtubod sa imo, na makangangalas sa kauswagan kan gabos na santos, asinurog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Birhen, magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-omaw. Tatotoo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon an balakid mong pagkaherak. Kando ngawon mo an sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin itinao mo huli sa iya an paraligtas din tawo, an aki mong si Jesucristo sa mong kagurangnan. Kaya an hukbonin mga angheles nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahanin mga magkairiba na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabadala ka ng bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkua siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos asin magkakan kaini, tayni an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos sa sin maginom kaini tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak kasindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiraskan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyarian buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imon kahadayan na sinangkapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be be with you. Kordero kan Diyos Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Maluhod po. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurang nan, bako kung waninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sa nasin ng sakong kalag mo, umayan. Kakurangan Hesu Kristo, namutan mo simong banawaan sa Eucharistia itinao mo ang pagkamot asinan buhay. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, nin kagurangan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin akon. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, nin kagurangan, ang sakramentong mamurawayon,
sa tuyang kamutan asin ako. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan warasan sa imong simbahan na andalan kan ebanghelyo na pinakusog kan bagsik kaining sakramento masigkat na maglakaw sagkod na makaabot sa maugmang pagkamit nin katuninongan na mamuraway ng pinapakinabangan sagkod pa man ni Birhen Maria sa imong mapakumbabang sorgoon. Huli ki Kriston sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, et te clamamus, exulis Filii Hevae, ad te susperamus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale, eargo advocata nostra, ilus tuus misericordiae oculos, ad nos converte, et Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei genitrix, Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpusita animam, ut Dinium Spiritu habitaculum ipici miretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione laitamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Birhen inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, napalaw na sumirong, magdalita mong lilingyon. Ilaw mo ang linalaom, sa sakit si mong sorogon, ang debotos mo sorogon, sa mga sakit agawon. Ang debotos mo sorogon, sa mga
sakit agad